Кӑҫал вӗренекенсем канма яланхилле уйӑх вӗҫӗнче мар, кӑшт маларах каяҫҫӗ. Ҫитес тунтикунран, раштав уйӑхӗн 27-мӗшӗнчен, Чӑваш Республикинче хӗллехи каникул пуҫланать. Кун пирки паян влаҫра тӑрӑшакансен тунтикунсерен иртекен ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Каникула иртерех кайнин сӑлтавӗ – чир-чӗр. Чӑваш Енри пӗр шкул тата 51 класс кӑшӑллӑ вирус тата 90 класс грипп алхаснипе карантинра. Канӑва иртерех ямаллин сӑлтавӗ ҫакӑнта. Ларури тепӗр ҫивӗч ыйту – хаксем ӳсни. Вӗсем республикӑра кӑна мар, ҫӗршывӗпех хӑпараҫҫӗ. Чӑваш Енре хаксем 8 процента яхӑн ӳснӗ. Ытларах кӳрсе килекен таварсем хакланнӑ. Ҫапах та регионта кӑларакан апат-ҫимӗҫ хакӗ те ӳснине палӑртмалла. На что больше всего мы отмечаем подорожание, вот так называемый борщевой набор. Куллен кирлӗ ҫимӗҫсем чылай хакланнине палӑртатпӑр. Купӑста икӗ хут, кишӗр, ҫӗрулми, сухан хакӗсем 40% ӳснӗ. Аш-какай та хакланнӑ. Сӑмахран, чӑх какайӗн хакӗ ӳснӗ. Ку комбикорм 25% хакланнипе ҫыхӑннӑ. Ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗрсем ӳсни, кӗркунне тухӑҫ сахал пухса илни тата ытти сӑлтав хака хӑпартаҫҫӗ. Ӳсӗме чарас тӗллевпе республикӑра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ пурнӑҫланать. Тӗслӗхрен, ҫӑкӑр-булкӑна илме май пултӑр тесе ҫӑнӑх авӑртакансене хыснаран хушма тӗрев пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков.